Tabuk chwng East o thangnai, o East ni bagwi chini oro, chini bagwi gari chwng miya je booking khaimano gari o phai sok paijak. Tabuk chwng ready no, o gari o chwng kalai kha hwnkhe no thanglai manlai kha hai ta. Hwnkhe chwng tongmani hwnkha hwnkhe to iko Hotel Simsar chwng o jaga no tonglai o. Gari bo Toyota ni Innova phaijak, chwng oro no thanglai sinai. Borok ni yang bo movie rok choli o ang no poster rok phano bom hai poster thepajak. Ni amo khe bongni movie rok poster rok choli tongo tabuk. Katra katra khwma rok. Kuchung kao, kuchung kao, boro mali ang. Amswk khe tobo sok pai kha chwng. Hwnkhe yang ni je lama rok, chwng je jotono chini Tripura rogo, Tripura rogo chwng je tonglai phuru rogo salai di rok omo maio, Jompui Hill o thangwi nai di, bwswk khe lama kuchuk kuchuk hai rai, montang amswk kuchugo, amswk mura. Yang o chwng tola level ni theke tongmani, tabuk chwng East Sikkim o thangwi tongo. O jaga o chwng kate, kate, kate emon khe kuchugo sok pai kha, tabuk je chwng tola level tongma rok, amswk khe tola wng thangbai kha chwng pura chumui bai baksa hai sokbai tong pai kha tabuk. Lama bo ken kao, ken kao, ken kao, amswk khe pura kirmai se saka kaine tola naikhe khe pura aswk bokhorok ma mihim aswk kirmai se. Yang o hwnkha khe gari rok ni bagwi lama rogo bo tamo katra katra khe rok rijak tongo, jemon slip khaiya jak, amo hai khe ma swnamo yang o. Obo khe jaga le naithok no, jaga bo clean, mar khe naithogo. Bwswk khe chwng saka o sok pai kha. Chwng emon saka o sok pai kha, ee, tola o pura nahani nok. Tola khe bebak para mamang. Omo khe tabuk highway road. So guys, norok je Tripura o je tabuk tongwi, mane ang bai khe Tripura o no kisa misa gana gini ni je berai twi mani abono kuchuk, obono thena, obono ros, obono waterfall hai rai hinto phiya ba amya. O chini North East no aram se nwng o Sikkim o phadi, oro phaina nainai phidi je nwng oro phaimani pura saimano nwng je i hilly areas rok bomono hwn abo norok pura nugwi saiman phaiano ang tabuk nokno views phunuknai. Oro ukuluk ya, amo to highway road. Tabuk nokno ang view phunuknai norok. Abono kisa nainai di. Norok obono nukha hwnkhe emon khe bokhorok pura matha kharap paijak, matha kharap pura. Mane miya ang kaisa gari reserve na phuru ang sao. Twi gari dekle asana amtwi sao do. Mane aborok yangni no West Bengal bwla abo chwng puila Siliguri bo chwng o eko NJP o chwng nokho phuru Bangla kok salai tiro. Aphuru ang sakha bangla abo sa jaga ma sao. Twi gari de lesana matha kharap bai jibika hinwi sao. Khe bom hai gari wngkha ba matha kharap wngnai jat. Hwnkhe abo haino norok bo tini o location tamo ang je nokno tabuk kaisa view phunuknai, o view no nukha khe norok bo pura matha kharap khaima thangna tang naidi. One, two, three. Oh my yo. Ang kaisa kok sanai. Mane video o je norok obo je video o je nugwi tongmani obo aswk khe norok naithok khe nukglak do, phiya ba je mokol bai tabuk mane je ang je mokol bai nugwi tongmani obo hwnkha hwnkhe pura mane tam hwnwi sanai so saimaliya ta. O joto nuhurwi tongmani chwng yang twi wngwi no gari wngwi no ahai khe ma phaio. Obo rok hwnkha khe beng para se. Oboni sai phano tep tola tongkho. O ayang rogo amswk khe tola kho abo pura beng para se. Yang rok nahadi, oh my yo. Obo se jaga ba. Tak photo bujak lai hwnna yang jotono photo bujagwi tonglaio. Romdi, romdi, romdi. Bahai. No da phai bom hai wngjak sala do. Naithokmani. Like, I'm speechless. Shabash, photo bujak lai di. Photo bujak lai di. Hi. Bahai wngkha sakari o jaga. Anando nang o jaga. Phalina, phalina hwnba tini sok pailai sio na college, college o tonglai phuru simi salaimani. Yes, finally. Hwnkhe haini hai chwngno o jaga o Kanchenjunga no naidi hinwi yang ukulogo nohor nuhurwi tongkha na Kanchenjunga no. Obono o jaga ni simi kuchuk, oro ni simi kaham khe nugo hinwi o jaga chwngno haini hai nokhorwi rwkha. To tabuk chwng Kanchenjunga nailai mano. A gari ni bo nokholwi tonglai, gari kisa road kisa cross khaina gana. Abo o jaga ni simi kaham khe naidi hinwi pura Kanchenjunga no rohor naidi hinwi rwkha. Tabuk norok chwng agi boi rogo se porimani, phiya ba tini khe pura mokol baithang no chwng oro nugwi tongphaijak. Kon hari. Yang oro nahalai ko. Hey. Thik hade. O je gana gini komo amo beng borof, borof se borof, borof bai ko rak se thangmai mansi bui kom beng borof se ko. Naidi ko, om bebak no Kanchenjunga, om iko pura borof pura thas kono hudi tong. Aram photo bujaknani kobar tongna rwngya wng tongkha iko. Jeskon photo bujakna hai choi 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 chirlai tonglai. Tate iden. Yang haino jar jar hai photo bujaklai je. Photographer non rong. Ba. Iko. Iko bata taksin photographer no kisa chwng kisa ma photo chwng kaisa man photo kwrwi kho. Aswk jaga kaham o phaisiro photo kwrwi hinkhe kun lab kwrwi. Thana bwla soro. Sana thang ang khe ang kisa phano ang uansugwi maya jo jaga sokpai hinwi. Chwng tini norok jotono uansugwi tongkha na. E, nini ba rang tongo thanai ja, amdiya. Ang ek mas pura kosto khaio rubber rao, ek mas kosto khaio ang rubber ramang ramang a rang no khati se ang o jaga phaio. Tobo ang o jaga o phainai. Chwng college o pori phano prai 2018, 19 amtwi hai simi chwng plan khailaimani, mane Sikkim phailainai, phailainai hwnmani phailaimaya. Mane joton phaina muchung hai phano college rok dati chwng phailaimaya wngo, tabuk hwnkhe chwng tam khailaikha, joton dol mililaini aram se o jaga pura rang rok jar jar tabuk ta aswk keboni kuno problem rok bo kwrwi kha, hwnkhe ba rang rok tongo, hwnkhe ba tabuk khe chwng phailaikha, dol mililai chwng soi jona phailaikha. Hwnkhe norok haino hai nokno ang background phunukphinai Kanchenjunga pura nuhurwi tongo, am pura full, am pura full pura borof khajak abo. Ang sai khwnanai o jaga o puila gari ni nogo phaidoro bo kisa aram no ma tongkha do, mane aswk kwchang ya do. Samung nangya hin tongmani. Tang tongthe tongthe. Mane pura kwlwi tongsu. O yagrok pura aswk thanda bai khe pura borof thanda naima hin tongkha, mane aswk tamo hwnwi sanai khe jemon chwng chinang chwng Tripura o o feel jikon thangma maya do jaga basa tongwi amo hai thanda ya. Chwng jephuru bike chalogwi thangwi o je yak borof thanda naima hai bor maya wngma hai. E amo hai wngkha tabuk aswk thanda rok. A coffee se, coffee o se direct yak bugwi nagana hai chwng lakha aswk kwchang kha. Hwnkhe boni kisa hai thunglai o tamo bwswk bom hai rok. Nono kaisa kok sana. Abo mane ang hui tonna hwnphano tonwi se manliya, mwswk ma sasinai hinwi ma hai wngthaka. Joto ang aswk rubber rai kosto khe phaimani amo bebak rang. Kono ani simiya. A joto rubber raini ang aswk kosto khe phaimani ang beng bino koros thangan tabuk. Miyan theke ek te phano swbaiya kho. Beng na ani bai choli tongo. Iko nahade haino pa kwchang chang mani bo buini soltiya bwlasa. Tamo. Tei kwchang? Ang kwchang jai laha se. Ang kolom bo hera. Paran haino tei. Ano bo hand glove thumi pondo se yak rak sai tongo. Hand gloves kun kabani ya. Ani hand gloves ang ma phunuk kaisa doctor rokno borok wana jang lasa chwng tam chwng Royal Enfield. Chini hand gloves hwnkhe tam nai Royal Enfield se. Chwng kom tero twi phaio. Aro kono aswk nangya ang dulai sutuno haino tamo dulai jacket juket paiya oi. Yango tei kaisa tamo hwnkha khe bongni yangni street dog no chini yango hwnkha khe omtwi rokno papai se mari lai khe mon hari bongni yangni street dog se omtwi rok. Bongni yang bebak jotto street dog nukmani beng no hai mamang. Ari bwswk naithok naithok. Ei bongni yango tang street dog. Oh. Yango mix mamang si. Mani desi hai phano. Hwnkhe tabuk chwngno o jaga haino hai kisi cha jagani phaimani pore tabuk oro haino hai chwngno chanani bagwi bathari kha tabuk chwng oro ma chanai oro chamani pore chwng. Ei! Chwng oro chai paimani pore bor soinai Songmo Lake na? Songmo Lake o soinai chwng oro chamani pore. Tabuk chwng oro chalainai, oro chamani pore chwng Songmo Lake thanai. Obo o jagani hotel ta. Oro tam tam rok tong nai laigena. Tabuk chanani bagwi bathak naijak. Chanani bagwi bathakmani bisingo no o jaga o chwng tam sai mankha o jaga tak chwng chate chate chamani logi o chwng oro kisa kisa 70 rupees ni pack boroi nana hinwi tongo, karon yango belai thanda bwla, olmong rwlaina hinwi tongo. Boko two pack rwnai. Boko two pack, boko sob somoi buini bisi mangna nango. Yango bo chwng two pack hwnkhe bini four chwngna nangnai, double chwngna nangnai. Bini khe buini chaliya. One pack mana sinai khe. Joto naising laijak tabuk chwng order rwui, Maggi bai coffee. Bwrwngno bo phunuk ta kaham khe. Saimaya ko, bwrwng phunuk muchung ya. Nadi ko nadi. Borof khai tong nadi ko twi chora hemani. Eh, nadi borof mangsa khai tongmai bwla se. Eh, nadi a jaga ni simi pura borof khajak mamang twi. Ang nok no jaga bo twi borof khajak phunuk gana. Oma, oi. Nadi ko. Aswk khe slip wngo bo. Borof, borof, borof. Oi, oi, oi. Borof, borof nadi. Nadi borof twi abo pura twi pura borof khai tong nadi ko. Aro ani yago tam twijak, borok twijak, borok, borok. Ari ko tep tep phunukha nok khe borok. Oi, khlaiya na. Nare borok khajak. Ha? Ni ko hari. Thajak o jaga nahari, oh my yo, chukman, chukman naidi, ko nahari. Nahari ang chukmani. Hasto, jaga le. Ar mar ha kasle upa. Chwng tabuk oro Songmo Lake o sokphaijak, Songmo Lake o sokphaijak, Songmo Lake o sokphaimani norokno tabuk video phunuknai nai naidi. Songmo Lake o tabuk yang o je tabuk Songmo Lake norok Google o phano search khai naidi. Songmo Lake o phaimani pore hwnkha khe norok o jaga o je o twi nukmani, o je twi. Tabuk ang oro nokno twi phunugo, nomo ekdom naithok naithok. Tai logi o tongo iko yakrok, oro kaham kaham yakrok berajak. Ang nokno tak Songmo Lake phunugo nai. Tin hari. Iyo kuphur kuphur wngwi tongmani. Omo kon twi moila ya, omo borop se borop iko. O yang, o je yang area pura borop se khajak. Iko yang twi lori tongo do. Yang twi lori tongo, yang lori ya. Mane o lori ya phasing omo borop khajak. Abo khe twi lori tongo. Are, Songmo Lake obo. Tabuk, tak borong, tak borong dress chumlaina po, Sikkim ni, Sikkim ni dress, Sikkim ni dress chumnai po. Nahari yak tor bai mani pa. I love India hinwi swijak. Jotono chwngbo, jotono jar jar kal kanlai nalai kha bongni o jagani Sikkim ni. Tabuk tamoni sanai traditional dress no chwng tabuk kanlaijak. Egen man kisa phunukgwna. Pocket kwrwi. Marang tong lasa. Mwchang. Mwchangni marang tong kha. Adi. Oh, photo puso pailai. Ang kata mwchangni thubi ba. Good, no, tor di. Thubi sa rasta na kalan. Tamna? Tabuk chwng bongni dress chumjak, bongni dress chumjak, bere lagina kisa yakrok kisa kalaiginai. Ta kawini bom hai aram da nang kisa naiginai. Athari. O Sikkim o jodi phaikha hwnkhe o yak ride no bo kisa norok khlai di. Ji, ji. Jodi nawi bo long ride no nadi. Long ride no nakha hwnkhe norok gana gini je borof tongo. Thoro, thoro, borof. Hwnkhe jodi short ride hwnkhe lama side medium hwnkhe aingo. Abo kun phan kwrwi norok jodi yak ride nana muchung hwnkhe long ride nadi, abo norok borof rok bo nuknai. Tabuk je chwng nama hai chwng bo long ride no nai tongo. Tei belai kheno ang aram feel khai tongo tei je tabuk, je tabani camera twijak Raju, yakni, je tabuk yakni malik, bo camera twi tongo, belai kheno borok kaham tei ang belai kheno bono hamjakha. So, Raju, Happy New Year. Happy New Year, sir. Happy New Year. ये लेक का है फुल। हाँ, ये छांगू लेक बोलता है, पूरा पूरी 1 किलोमीटर है ये। So chwng yak bai sok paimani pore. So chwng yak bai sok paimani pore chwng taboro. Chwng taboro phaine tak chwngno yango lego thangni hin sao. So chwng yang lego thanglai gana nahala o yak rok bwswk borok kaham nadi. Bwswk khe kaham borok. Aswk khe pura haino santi khe tonglai. Je jaga bathai ri phai khe aron bathai tonglai. Aswk khe kok rwngjak. So tak chwng oro thangwi tongo. Songmo Lake, o lake o kwchar jora thangmano. Hey, borok masa oroni masa bo chithang bo. Tam masai? Holy water ya diba? Goroni bo asa kha bo. Bo kotang khaino oro arok chasa. Hi, hi, borok. Hi. Yo. Nari ko nari. Norok kok mo som rok hin tongno, som ya do, borok som borok. Ma. Borok, borok. Oh my, yo thanda mani du. Chwng tabuk Songmo Lake o sokpaijak. Songmo Lake o sokpaijak nari go view naidi norok. Kongrai ma thangkha ang. Satung rok aswk haram nango, satung nangkha khe mwkhango he da. Tamo satung poito no, tamo satung hai ma tongya na. Aya karanai ba. Romya duri. Han bin buhim do pura kiri suka biang biang thano hwnna. Khairi man da nukha. Wachin krung khe khairi man ani mo tam jan jol jaga ani yak. Ani ro khapro budi hai mala lamo. Lamo je khapro man kobra khe hang kudur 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 sumang su. Hari thon nai legen hari. Yako, ayo ko. Yako hwnwi Songmo Lake. O lake kwchar thang legen hari. Samsung naidi bwswk o jaga views rok kaham norok bo jodi phaina muchungkha phaidi tei phaina oro jodi phaibo o yakni o yako kanan no tapok di belai kheno aram nango hai jang belai kheno ang aram nango suka. Ayang saka bo snow tong. Tabang nongno oroni som twlangwi phano som. Oh my God. Hari koi hi, nasinda, sarsinda. Aswk thanda. Tabuk chwng Songmo Lake to chwng o jaga o lake o thangwi berai pailaigra kha. Tabuk. Oh, idhar hi? Oh, acha, thik hai. Tabuk. Ang ta thani hinso. Thanda wngnai pha belai. Hingke tabuk o jaga o norok chikon chikon borof rok nugwi tongmani. Borof rok. Tabuk hijabo sana thang khe season se season liya. Belai pollution rok wngmani dara tei tabuk March o se o pahar rok joto pahar tongmani omo March o se borof kabu. Je yang hoite joto pahar no joto nuhuri tongmani omo bebak no March o se borof kabu. Hingke tabuk chwng je phaimani time, o time o hwnkha khe borof khaya hinwi sao. Tabuk oro borof khaya phu. Weather ni dara tei change wng thangkha phu. Agi hwnkha khe omo hai time o no kha phu. Tabuk kom twi o tei borof khaliya. Ngo se o twi rok, ayang pahar rok nugwi tongmani. Logo logi no weather change wngwi amswk khe nahadi amswk khe siyari hai wngkha aswk khe fog wng thangkha. Ayang par se nuhliya nahadi gana sase, ei pahar se nuhliya. Nahadi tei gana gana tamo wng thangkha. Nahadi. Amswk khe danger, logo logi no amtwi change wng thang oro. Kun thik kwrwi. Photo nalai tonglaio. Nahadi, logo logi no change, beng no pahar bukur kolom thangmani. O ma, aswk khe risk oro. Thanda, thanda mani puila ni span, thanda ka. O jaga ni weather kuno guarantee kwrwi, logo logi no change. Weather change. Ha. Weather change हो गया। आते वक्त कैसा था और अभी क्या हो गया? पूरा change. Adi. चलो घूमते हैं। Tabang yak ride khai tongo. Belai kheno ros. Wow. Acha, nadi. Kuluk rok tongo, lok. ऊपर से आओ भाई। Tabuk chwng Songmo Lake, Songmo Lake no naibai paikha. Chwng puila phai phuru satung aro nukjagwi tongmani, phiya ba chwng srapsa jaga o yak kajrok hwnkha hwnkhe no pura foggy wngwi thangwi kunu phano twi twi se sijak yang thangkha. Tabuk aboni pore abo laiwi tabuk yango duita hai jaga naijaknai tongo, chwng tabuk thangwi tongo ukubo Baba Mondir o, New Baba Mondir o chwng tak thangwi tongo, aro thangwi jagani views rok tei abo bomo hai abono bo nokno hai nai phunuknai, belai kheno hambai. Ani battery se charge pai thangkha, amswk khe jaga naithokni photo bukha, koka video khaikha. Battery pura paibai tabuk matro battery 8% se tongsio. Ambaino ang bo cover khainani uansugwi tongo. Belai kheno hambai nai tongdi choyawi tei bwswk kaham kaham naithotok jaga ang nokno je phunuk manjak phunuknai. Hambai. Destination haino hai sokpaijak kha Baba Mandir. Obo khe New Baba Mandir. Hingke Old Baba Mandir o thana hingka hingke teibo extra charges nangnai, abo hingka hingke teibo hachal ta, teibo kuchugo. Obo khe tabuk New Baba Mandir. Ei ko nuhurwi tongkha. Tabuk ko bwskango. Omorok suro tai koyekdin khe borok ma khanai twi rok. Nahadi. Chwng tabuk ko saka kalai kinai. Ang kobor waisa wi nobar manjak ma de, to dam sai khe ang saliya. Nahadi. Rock climbing abar. Tak thang thang lai chwng. Borof. Ang bo. Aste, aste, aste. Nahari view. Oh. Oyo thanda jagani bagwi yangni jabra poito no hai tongbai na. Kwthwi hai wngbai. Are, iko mandir. O jagani kajaknai pura all pathor. O je kuphur kuphur nugwi tongmani omo bebak borof, borof khajak bebakno. Mandir thang hai gana. Mandir thanglai gana. Puila mandir hapgwrwnai. Hari, oron simi view. Hari joto tourist phainai rok bebakno da gari. Iko mandir. Yang tei kawi ne. Yang tei haisin. Wah. Kwchangmani. Marno. Tabuk ang mondiro kaganai. Mondiro kawino tabuk phunukgana. Mondir bo. Ang bwswk kuchuk kai phaikha. O jaga mwkhango direct chumui siyari hai om pura bujagwi tongphaio. Yango naidi mondir. Baba Mahadev. Ai naidi. Swk. Kotorma khe o kuchuk, amswk kuchuk saka rogo swnam paijak mondir rok. Yango photo bulaini bulaio. Tei buje samani thikno. Mane, hamani kisa kosto wngkha hinwi samani, ang bo kisisa feel wngma hai wngkha, yang khaklabo kisa sama hai wngo. Tabuk yango borof, o jaga tongo borof jaga, a borof jaga no ang tabuk phunukgano nai naidi, bag twi phunuksini, bwsang twi phunukliya, mar khe kosto tongo, belai khe kuchuk jaga phaikha hwnkhe kisa oxygen ni kosto tongo, hwnmani amtwino ang tabuk nokno phunukgano. Naidi, phunuknai tabuk naitongdi. Ih, nahari. Ayang saka o aswk thangliya. Omo beng borof khajak nari ko. Ayang murani theke twi kwlai khe bo, hwnkhe twi kwlaimang kwlaimang ran sabai ne pura borof. Thash khe pura. Ani thangbai khe nahari. Ih, nahari, omo beng borof se borof. Je je jaga twi, je je jaga borof khaimani aro simi twi wngwi tongo, tai bebak borof nari. Joto twi choraimani. Pura all borof. Songkhe nong nugwi mankha nole o jaga o tabuk kisa srapsa phainai ang kisisa bachaui kisa rest khaimani pura tei kisa hama aram mama hai wngkha aboni bagwi. Ayang saka o nong nuhur jagano borof. A jaga ang thangliya, ang uansugwi naimani pathor, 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 pathor se je saka thang tongnai chwrai rok. Omo bwswk khe risk o thang tongmani kha. Slip khaikha, mane nwng thwikha hinwi uansuk mankha. Pathor amswk khe pura all pathor tongo. Je ama aswk saka nahari, aswk khe pura borof mamang nahari. Pura kirima sinjang tongo. Hwnkhe amswkno o jaga o Baba mondir o amswkno tabuk tola thangnai baksa baksa chini dol wngkha kaisa manliya, lengjak lainai, hama kosto wngjak lainai. Tabuk ang tok kai phaikha, norokno phunukna hinwi ang phaikha, norok bo jori phaikha hwnkhe o jaga bo nai phaidi. O season o aigi hwnkha khe pura full borof se wngkha ta tabuk khe wngliya. Hambai amswkno nai tongdi, teibo phunukna tongkho khali, khali hinjakgwi, sorry, khwna hwnkha khe chini north ni trip, tini hwnkhe east ni, tini o east o, o duita no khwna hwnkha khe north o thangphinai. Hambai, nai tong. Iko mano borof. Ang phaiya phaiya hwnphano kaisa gana thangwi naisina hwnwi phaimani nahari. Omo hai borof rok ang fridge o simi se nukmani. Fridge o tai a phalnai rok ni ro nukmani se thermocol bisingo tini mokol baithang ang nugwi tong phaikha, nahari pura borof khajak twi, nahari bai khe borof kha. Ee, nahari bwswk kotor, bwswk kwbangma. Risk o jaga o norok bo nugwi tongkhna jotono hai pathor, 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 pathor kwbak lai se o jaga ni thanglaima tonglaio. Tamo borok tai bisi ang kebo kali, ang tai bisi kali soito no bwle ang tai bisi risk nana muchung le kwlainani rok belai kheno risk tongo. So aboni bagwino ang tabuk o vlog no o jaga o no nokho sinai tei o jaga ni view rok tai naina nangliya, ang omsuk jora tei o jaga bondo khaisinai. Tai tabuk nogo thangmani no omsong khaisinai chini view chini ma kaisa thangdi. Tai chini naijaknai jaga bo omsok jaga no, hwnkhe tabuk belai kuchukni dar tei nobar belai jam khe phaima bagwi belai kheno risk jam. Nada o jaga o bwswk kwbangma pathor bai pathor, pathor saka pathor, pathor saka pathor rwlaijak. Amo tangwi hwnkhe o jaga o hwnkhe pathor saka pathor rwlaine wish khaikha hwnkhe hwnkhe. A je nwng wish khlaio, abo success wngphu hwnwi nahada hwnkhe pathor saka pathor, pathor saka pathor nahadi bwswk khe pathor. So, belai kheno kwchango, chwng uansugwi phano maya o east o phano amswk khe chwng, mane sasni kosto wngmani, sasni kosto bole o je main sas kosto wngmani abo haiya, ekdom high level o thangwi wngmani abo ya do. Mane chwng o je tolani theke mura kai phaikha hwnkhe, taisa thanda ni bagwi kisa amo hai wngo, mane amtwi hai wngo, amswk se, kunu amswk kosto ya. Nwng bo hai nwng borok to nugwi kha. Thanya ya ang, a lama o oxygen paidi hwnmani paijak liya. Loss wngkha ang, aswk kosto. O je borof nuhuri tongmani a jaga o ang simi thang haikha, tei khe bong tolno hobai khe hadi, borok thangna naiman thangmale mar kheno risk hinwi. Lama to kosto no iko hadi. Hwnkhe tabuk o jaga chwng naibaikha, hwnkhe tabuk oroni thanani ni kwlai sinai tini ni bagwi is amsa jorano battery bo paikha process. Hwnkhe amsa jorano tabuk yang mora rok nong joto nugwi tongmani bwswk khe naithotok aram le tongo hai se kubui kok. Hwnkhe amswkno tei o jaga o phainani bwswk rang rok nangkha, chini bwswk rang thangkha, chwng gari bara bwswk rok khe ma nakha tei chini joto bwswk o thangbaikha amo pura full ang nongno video ni end o pura sanai, final pura jephuru ang nogo thango, eya vlog o pura ang sanai. Tabuk jora tei nai tong ready biyang biyang ang bwswk jora tei berai hwnkhe ta gari ready no, chwng tabuk haino gari kaina thanani wngkha. Hambai jotono nai tongma bagwi. East Sikkim obo khwna khe North. Street dog rok bo hai wng tongmani pura hai naithok naithok bebak no bikhumu gwnang jat mama. Himalayan hwno bokno Himalayan breed. Borok chini ang thang ang khe datin thwi thangnai. Borokno jodi chini ang twlang thang khe borok khe log logi se thwi thangnai. Karon borok tungjakmani dar tei pura log logi thwinai. Chini oro norok nukha na ani masa Jack tongmani German Shepherd long coat twi phaimani bo bisi din se tongliya log logi no wahan. 2 bosor phan se kaliya haima tongsio bo, 1 bosor tabuk bwswk jani hai ang aswk khel kwrwi kha bo thwi thangmani, mane o je last chini yang je koloman somoi Tripura je koloman somoi wngphuru aphuru thwimani. Hwnkhe tei kaisa ang nono sana muchungma kha omo hai se naidi chwng o jaga no chwng mairok chai thanglaimani thangphuru. Phiya ba tabuk aro Tsomgo Lake o thangwi ne phirok dorobo se omo hai wng thangkha weather nahadi. Bwswk khe weather log logi change wng thango ah jaga. Mane nwng kunu guarantee se rimaya. Tini sari phaiglak, tini hai wnglak. Abo hai kunu guarantee kwrwi. Log logi no oro change wngwi thango. Hwnkhe nai naidi gari rok bo pura sari bai pura kobolwi ekdom pura aina rok nukya wngwi thangwi pura ekdom twrwk twrwk rok ma chalok laio. Hwnkhe tabuk joto kunai rok naina thangnai rok beng phirok lai tongbaikha. Dati dati phirokna nangnai hinwi hinwi twi phunukwi hwnkhe nai chwng oro photo rok bwswk Ayang bwswk pahar kotor kotor nukjak tongmani, yang rogo nok rok nukjak tongmani, kono phano se nukjak liya tabuk, amswk khe risk. Hwnkhe abono ang nono sana naimani kom tei se hwnkhe tini ni o vlog o jaga no bathak sinai ani bo phone battery kwrwi kha, chwng tabuk oro mai chanani order khai kwlangjak ba, oro tabuk chwng mai chamani pore hwnkhe no hotel o direct thanglai sinai, khwna hwnkhe haino hai north. Khwnani tei kaisa vlog o hwnkhe norok haino hai north ni view rok nuknai tei ah jaga bom hai tai bwswk rok rang nang abo ang beng no norok no video ni last phaiching sabainai belai kheno hambai norok ano logi ri tongma bagwi nainai di bebak dike no omo hai iko street dog nugwi mano yang ni bong ni yang ni local local dog rok chini yang to desi haino sitra sitra bong ni yang khe local no omo hai nahadi ko bwswk naithok naithok. Bebak no omo hai pura bikhumuk naithok naithok. Chanai nta. Chajaknai rok gobjaknai nta nahari. Mendara khorang rok se kwlwi tongbai sibo. Ready, ready. Chalai tiro. Ba aswk da friendly borok. Aggressive chingya na. Adi. Oh my yo. Bikhumuk do bono borla aggressive da. Saya bo amtwi khe. Saya da? Saya amtwi khe bo. Oh, yak bai se bo khe. Bo khe yak bai se nagi te, oh, bini malik nang na, gugura. Hai nang na. Ah, chalai tir na. Obo khe chwng hotel chalai man jaga rok. Yang tongo, tare swijak tongo.